le cow-boy solitaire pratiqua la réanimation cardio-pulmonaire sur la femme apache qu'il avait sauvée de la noyade, ignorant les conséquences. Avant de plonger dans l'histoire, n'oubliez pas de liker la vidéo et de nous dire dans les commentaires d'où vous regardez. Le Rio Grande coulait gonflé et sombre après des jours de pluie. L'eau bouillonnait, lourde de boue, entraînant des branches entières comme si de rien n'était. Colt Warren marchait le long de la berge dans la lumière déclinante, un sac en toile rempli de pièges jetés sur l'épaule, le poids familier tirant sur son dos endolori. Il posait des lignes depuis le matin. C'était sa routine, la seule chose qui donnait une forme à des jours qui sinon semblaient vides. Colt avait 39 ans, grand et large d'épaules. Il conservait encore la carrure d'un homme habitué au travail du ranch, bien qu'il vive seul désormais. Son visage était buriné, ridé par le soleil autour des yeux. Sa moustache était striée de gris qui avait surgi plus vite depuis la perte de sa femme et de son petit garçon 2 hivers plus tôt. Il s'était retiré dans la cabane, loin de la ville, parce qu'il ne supportait plus les ragots, les regards, ou le son des rires des autres familles. Il piégeait, chassait, travaillait le cuir et le fer quand il le fallait, et prononçait rarement plus d'une poignée de mots par semaine. Il s'accroupit au bord de l'eau pour vérifier un piège en acier attaché à un pieu, la boue imbibant ses genoux. Les mâchoires étaient vides, l'appât nettoyé par le courant. Il marmonna dans sa barbe, le tirant libre. Alors qu'il se tournait pour passer au suivant, quelque chose de sombre attira son regard en aval, emmêlé dans les roseaux contre les rochers. Au début, il pensa que c'était du bois flotté. Une autre branche arrachée par la tempête. Il plissa les yeux, se redressant, et son souffle se bloqua dans sa poitrine quand il vit ce que c'était vraiment. Un bras petit et sans vie, pâle contre le courant sombre. Colt lâcha le sac dans la boue. Son cœur battait fort et son corps bougea par instinct, ses jambes éclaboussant l'eau avant qu'il ait le temps de réfléchir. La rivière le tirait, froide et forte, trempant son pantalon jusqu'aux cuisses. Il attrapa la silhouette, ses doigts se refermant autour d'un poignet qui semblait trop fin. La peau froide et glissante, il tira, glissant sur les rochers, grinçant des dents tandis que le courant luttait pour la lui arracher. Il alla des 2 bras jusqu'à ce que le corps se libère, et il recula en titubant sur la berge, tombant à genoux dans la boue avec elle sur ses genoux. C'était une jeune femme apache, pas plus de 24 ans. Sa peau bronze était cendrée, ses lèvres bleues. Sa robe collait à son corps, déchirée bas sur la poitrine, perles et franges brisées par la violence de l'eau et de ce qui avait précédé. Elle était immobile. Il posa 2 doigts contre son cou, puis se pencha sur sa poitrine. Rien. Son estomac se serra. Il n'avait pas touché une autre femme depuis la mort de sa femme. Cette pensée fit hésiter ses mains un instant. Mais la vue de son immobilité, le bruit de la rivière autour d'eux, ne laissait pas de place à l'hésitation. Il pressa le talon de sa main fermement contre son sternum, ses paumes calleuses pompant en rythme régulier, chaque poussée comptant contre le silence dans sa tête. Allez, marmonna-t-il, sa voix rauque et basse. Il se pencha, scella sa bouche sur la sienne, et souffla. Ses lèvres étaient froides, le goût de l'eau de rivière âpre. Il recula, pressa à nouveau sur sa poitrine, et souffla encore. Le poids des années de solitude l'écrasa en cet instant. Si elle s'en allait, ce serait une vie de plus perdue sous ses yeux, un autre visage qu'il n'aurait pas pu sauver. Il repoussa la pensée et continua, mâchoire serrée, l'eau dégoulinant de sa moustache. Enfin, sa poitrine se souleva sous ses mains. Elle toussa fort, s'étouffant, l'eau coulant de ses lèvres. Le son déchira le rugissement de la rivière. Colt la roula sur le côté, la stabilisant d'un bras. Elle eut un haut le cœur, son corps convulsant, puis inspira une respiration rauque. Ses yeux s'ouvrirent, sombres et sauvages, le fixant avec confusion et peur. Pendant un moment, elle lutta faiblement contre lui comme s'il était une autre menace. Colt retira son manteau et l'enroula autour de ses épaules, la tenant juste assez fermement pour l'empêcher de glisser dans la boue. « Tu vas bien » dit-il, voix plus basse maintenant. Bien qu'il ne soit pas sûr qu'elle comprenne les mots, elle toussa à nouveau, s'accrochant au manteau, ses mains tremblantes. Son regard passa de son visage au bois, à la rivière, comme si elle s'attendait à ce que quelqu'un d'autre apparaisse. Colt remarqua des ecchymoses à sa clavicule, des marques rouges de corde à ses poignets. Sa mâchoire se serra. Elle n'avait pas juste été emportée par la rivière. Il se déplaça, la soulevant dans ses bras. Elle était légère, bien trop légère, sa tête reposant contre sa poitrine tandis que sa respiration venait superficielle et saccadée. Il se redressa, ses bottes s'enfonçant dans la boue alors qu'il grimpait la berge.
Sa cabane se dressait sur une élévation au-dessus de la rivière, à un demi-mille de marche à travers un sol détrempé. Chaque pas était lourd avec son poids, bien que ce ne soit pas le fardeau de son corps qui l'oppressait, mais le fait soudain de sa présence. Une autre âme vivante dans ses bras. Quelqu'un de brisé. Quelqu'un qui avait besoin de lui. À l'intérieur, la cabane était sombre, le feu dans l'âtre presque éteint. Il referma la porte d'un coup de botte et la porta jusqu'au lit, celui qu'il n'avait pas utilisé depuis l'enterrement de sa femme. Il la posa soigneusement, puis s'accroupit près du feu, jetant du bois jusqu'à ce que les flammes montent. La lumière se répandit dans la pièce, lavant sa peau humide, le tissu déchiré de sa robe, la façon dont ses yeux le regardaient depuis la couverture qu'il tira sur elle. Elle ne dit rien, toussa seulement et serra le manteau plus fort autour d'elle. Colt s'assit lourdement sur le tabouret près du feu, sa respiration rauque. Il frotta ses mains sur son visage, l'eau dégoulinant de ses cheveux, son esprit s'emballant. Il n'avait pas prévu ça. Il n'invitait plus personne dans sa vie. Pas depuis qu'il avait perdu tout ce qui comptait. Et pourtant, elle était là, tirée de la rivière, respirant parce qu'il avait refusé de la laisser mourir. Longtemps, le seul son dans la cabane fut le crépitement du feu et ses respirations superficielles. Colt fixa les flammes, ses mains tremblant une fois avant qu'il les immobilise contre ses genoux. Il ne savait pas ce que demain apporterait, mais il savait une chose avec certitude. Il avait pris la responsabilité au moment où il avait pressé sa bouche contre la sienne et lui avait redonné la vie, et il n'y avait plus de retour en arrière maintenant. Le feu s'était ravivé, projetant une lumière stable contre les murs de la cabane, mais la chaleur ne fit pas grand-chose pour apaiser les nerfs de Colt Warren. Il se pencha en avant sur le tabouret, coude sur les genoux, observant la femme qu'il avait tirée de la rivière. Elle gisait immobile sur son lit, sa respiration superficielle mais régulière maintenant. Ses cheveux humides s'étalaient sur la couverture, ses lèvres pâles, bien que plus bleues. Ses yeux étaient mi-clos, bien qu'il pût dire qu'elle ne dormait pas. Elle le surveillait par coups d'œil rapides, fuyant chaque fois qu'il croisait son regard. Comme un animal testant la distance jusqu'à un piège. Il se déplaça, frottant l'arrière de son cou, essayant de chasser l'attention. Il n'était pas habitué à une autre présence ici. Depuis près de 3 ans, depuis que sa femme et son garçon avaient été enterrés, personne d'autre n'avait franchi le seuil. Il l'avait choisi ainsi. Maintenant, avec elle ici, il sentait le poids de chaque décision se rapprocher. Qui était-elle? Pourquoi était-elle seule à la rivière dans cette tempête? Et quel danger la suivait qu'il n'avait pas encore vu? Elle toussa fort, se recroquevillant sous la couverture, et Colt attrapa la bouilloire suspendue au-dessus du feu. Il versa de l'eau chaude dans une tasse en étain, trempa un chiffon propre, et l'apporta. Il s'accroupit à côté d'elle, sa grande silhouette bloquant la lumière du feu. « Tiens, dit-il, gardant sa voix basse. » Elle se raidit quand il tendit la tasse, ses yeux sombres passant de son visage à ses mains. Pendant un instant, il pensa qu'elle ne la prendrait pas. Que la peur l'emporterait sur le besoin, mais ses doigts tremblants s'étendirent lentement, effleurant ses jointures calleuses alors qu'elle prenait l'étain. Elle la porta à ses lèvres et but, en renversant un peu sur son menton. Colt stabilisa la tasse, sa main sous la sienne, puis recula une fois qu'elle eut bu assez pour humidifier sa gorge. Doucement, marmonna-t-il. Elle le regarda alors, assez longtemps pour qu'il voie plus que de la peur. De l'épuisement, de la méfiance, quelque chose de plus profond aussi, comme si elle fuyait plus que la rivière. Quand elle baissa la tasse, elle murmura un mot en apache, voix craquelée et inégale. Il ne comprit pas la plupart, mais il en saisit assez. Homme, corde, évasion. Il fronça les sourcils, mâchoire serrée, yeux tombant sur les ecchymoses à sa clavicule et les brûlures rouges de corde autour de ses poignets. Il n'en demanda pas plus. Il ne la pressa pas. Ce qui importait était assez clair. Quelqu'un lui avait fait ça. Quelqu'un pourrait venir la chercher. Et il l'avait tirée dans sa cabane sans réfléchir à ce que ça signifiait. Colt se leva, se tourna vers le feu, et posa la tasse. Son esprit tournait en rond. La cabane était isolée, mais des cavaliers passaient parfois la crête. Des traîneurs ou pire. Si quelqu'un la chassait, il fouillerait chaque creux jusqu'à trouver sa trace. Il regarda vers le lit. Elle avait tiré la couverture plus haut, son petit corps tremblant de froid. Elle semblait fragile, presque trop faible pour se lever, pourtant il y avait une acuité dans son regard qui lui disait qu'elle n'était pas brisée. Il tira une chaise plus près du lit et s'assit lourdement, s'adossant.
Son corps le faisait souffrir depuis le sauvetage à la rivière, mais ses pensées ne se calmaient pas. Il se rappelait la sensation de sa poitrine sous ses paumes, la pression désespérée de sa bouche contre la sienne, la panique d'essayer de forcer l'air à revenir dans ses poumons. Il avait agi sans réfléchir. Et maintenant, chaque détail de cet instant restait avec lui. Elle était vivante grâce à lui, ça les liait d'une façon qu'il n'avait pas prévue, et d'une façon qu'il ne pouvait pas facilement défaire. Elle remua alors, se déplaçant sous la couverture, ses yeux brillant dans la lumière du feu. Elle dit quelque chose d'autre, plus doux cette fois. Les mots brisés, mais il en saisit un nom. Il hésita, puis parla, sa voix rauque. Colt. Colt Warren. Il tapa sur sa poitrine une fois, lentement, le rendant clair. Ses lèvres s'entr'ouvrirent, répétant le son faiblement, luttant avec une forme étrangère. Elle toussa, puis murmura quelque chose en retour, un nom qu'il ne saisit pas tout à fait à travers le râle, bien qu'il s'y accroche du mieux qu'il pouvait. Le silence s'étira. Dehors, la rivière rugissait encore. Le vent poussant contre les murs de la cabane, mais à l'intérieur, la lumière du feu les tenait dans une poche fragile de calme. Colt se pencha en avant-bras reposant sur ses cuisses, la regardant lutter pour rester éveillé. Ses pensées s'en mêlaient, s'il devait chevaucher en ville au matin pour des provisions, s'il devait garder sa présence cachée, si c'était même sûr de la laisser rester ici. Mais en la regardant, sa poitrine se soulevant lentement et régulièrement sous la couverture, il savait qu'il n'allait pas la renvoyer dans la tempête. Il tira une autre couverture du coffre au pied du lit et la drapa sur elle, attentif à ne pas toucher plus que nécessaire. Elle remua, ses doigts effleurant son poignet brièvement, non par peur cette fois, mais par quelque chose de plus proche de la confiance. Il se figea, puis retira sa main doucement, ses yeux se fermèrent enfin, sa respiration s'apaisant alors qu'elle glissait dans un sommeil agité. Colt resta dans la chaise longtemps dans la nuit, fixant le feu, son fusil appuyé contre le mur à portée de main. Chaque son dehors le tendait, attendant des cavaliers ou des voix qui ne vinrent jamais. Il se dit qu'il avait seulement sauvé une vie, rien de plus. Mais au fond de lui, il connaissait la vérité. En la tirant de la rivière et en la portant dans sa maison, il avait franchi une ligne. Leur destin était lié maintenant, qu'ils le veuillent ou non, et ils devraient vivre avec ce qui viendrait ensuite. Le matin vint gris et froid, avec de la brume s'élevant de la rivière et suintant à travers les interstices des murs de la cabane. Colt Warren n'avait pas dormi plus de quelques minutes pendant la nuit. Il était affalé dans la chaise près du lit, son fusil appuyé contre le mur, botte encore aux pieds. Ses yeux étaient granuleux et lourds, mais chaque fois qu'il les fermait, il entendait la rivière à nouveau, le battement frénétique de ses paumes contre sa poitrine, le halètement désespéré quand elle était revenue. Ça restait avec lui, plus tranchant que n'importe quel cauchemar. Elle remua avec la première lumière, toussant dans la couverture, sa respiration rauque, mais plus forte que la veille. Colt se redressa, frottant la douleur de son cou. Ses yeux clignèrent, s'ouvrant lentement, sombres et flous au début, puis s'aiguisant alors qu'il se fixait sur lui. Il y avait de la peur à nouveau, la même qu'avant, mais ce n'était pas une panique sauvage. C'était quelque chose de plus calme, bordé de prudence, comme si elle essayait de décider s'il était un ennemi ou non. Colt attrapa la bouilloire sur l'âtre et versa de l'eau chaude dans la tasse en étain, la posant sur la petite table près d'elle. « Bois, dit-il, voix rauque dehors de silence. » Il fit un geste vers elle, rendant le sens clair. Elle se redressa sur un coude, tremblante, la couverture glissant légèrement pour révéler sa clavicule meurtrie. Ses doigts tremblèrent alors qu'elle tendait la main, et Colt tint la tasse stable jusqu'à ce qu'elle parvienne à siroter. Ses lèvres s'entr'ouvrirent, et elle murmura un mot. Anglais brisé cette fois, le son doux et inégal. Merci. Il hocha brièvement la tête. L'entendre parler en anglais le surprit. La nuit précédente, ces mots avaient été surtout en apache, des phrases éparpillées. Maintenant, c'était plus clair, bien que toujours hésitant. Il l'étudia plus attentivement, réalisant qu'elle pourrait comprendre plus qu'il ne supposait. Que s'est-il passé? Sa voix était basse, prudente. Il ne s'attendait pas à une réponse complète, mais il demanda quand même. Ses yeux tombèrent sur la couverture, serrés contre sa poitrine. Pendant un long moment, elle ne dit rien, respirant seulement. Puis elle leva son poignet et lui montra les brûlures rouges de corde, la peau déchirée et rouge. « Homme, murmura-t-elle. » Mon prise, elle lutta avec les mots, les assemblant. « Échappée, rivière. » La mâchoire de Colt se serra.
C'était ce qu'il soupçonnait, mais l'entendre dans sa voix brisée durcit quelque chose dans sa poitrine. Il pensa aux cavaliers qui passaient parfois, des traîneurs ou des vagabonds qui se fichaient de qui il blessait. Il pensa à la distance qu'elle avait dû parcourir pour finir dans une rivière à moitié morte, et il pensa aux ecchymoses qu'il avait vus sous sa robe déchirée, la peur dans ses yeux même maintenant. « Quelqu'un te cherche » demanda-t-il. Elle secoua la tête d'abord, puis posa, l'incertitude passant sur son visage. Peut-être, admit-elle, presque trop bas pour être entendue. Son regard se posa sur la fenêtre comme si elle s'attendait à ce que quelqu'un passe. Colt s'assit en arrière dans la chaise, silencieux. Il ne la pressa pas avec plus de questions. Elle lui en avait dit assez pour l'instant. Ce qui importait était qu'elle avait été prise, maltraitée et laissée pour morte, et que quelqu'un dehors pourrait encore la vouloir. Ça signifiait du danger pour elle et pour lui. Il avait toujours gardé ses distances avec les gens pour éviter les ennuis. Mais les ennuis avaient marché dans sa cabane quand même, portés dans ses propres bras. Elle tira la couverture plus haut, ses yeux se fermant brièvement. Quand ils s'ouvrirent à nouveau, elle le regarda comme si elle pesait quelque chose. Ses lèvres bougèrent prudemment. Non, Colt. Elle se souvenait de ce qu'il lui avait dit dans la nuit. Il hocha la tête une fois. Colt. Puis elle toucha sa poitrine, pressant sa paume là. Nieli. Le son était plus clair cette fois. Son nom prononcé fermement malgré le râle dans sa gorge. Colt le répéta sous sa barbe, s'assurant de le prononcer correctement. Nieli. Elle hocha la tête une fois, satisfaite. Pour la première fois, il pensa voir une lueur de soulagement dans son expression. Petite mais réelle. Le matin s'étira. Il posa du pain et une bande de venaison séchée sur la table et recula. Nieli tendit la main lentement, ses mains encore tremblantes, mais la faim l'emporta sur l'hésitation. Elle mangea en silence, yeux baissés chaque fois qu'elle sentait qu'il la regardait. Colt ne détourna pas le regard. Il prit en compte les ecchymoses, la façon dont sa robe collait en lambeaux, la courbe de ses épaules fragiles, pourtant tenant à la force. Il se surprit à se poser des questions qu'il n'avait pas posées la nuit précédente. Des questions que les auditeurs de cette histoire pourraient avoir posées aussi. Pourquoi était-elle près de la rivière du tout? Pourquoi avait-elle été prise? Et quel danger la suivait encore ici? Il n'avait pas les réponses encore. Mais une chose était certaine. Elle n'était pas en sécurité seule. Pas avec des hommes comme ceux qu'elle avait décrits errant sur la terre. Quand elle eut fini de manger, Colt se leva et se dirigea vers la porte, l'ouvrant pour scruter la crête. Le matin était encore brumeux, roulant de la rivière. Pas de cavalier en vue. Il laissa la porte se refermer et se tourna vers elle. Elle était assise droite maintenant, enveloppée dans la couverture, le regardant avec des yeux gardés. Il reprit sa place, coude sur les genoux, voix stable. Tu peux rester pour l'instant. Il ne savait pas quoi dire d'autre. Mais c'était la vérité. Il ne la jetterait pas dehors dans le froid. Pas après l'avoir tirée de la mort elle-même. Le regard de Nieli tint le sien un long instant. Puis elle hocha la tête faiblement. Son corps s'affaissa, non par faiblesse, mais d'une façon qui ressemblait au soulagement. Pour la première fois depuis qu'il l'avait trouvée, elle ferma les yeux sans peur, reposant contre l'oreiller, confiante, ne serait-ce que pour cet instant, qu'elle se réveillerait vivante à nouveau. Colt resta dans la chaise, regardant le feu crépiter, son esprit courant. Elle était ici maintenant, quoi qu'il en advienne. Il avait fait son choix au moment où il avait pressé son souffle dans ses poumons. Et des choix comme ça portaient du poids. Au deuxième jour, la tempête s'était brisée, laissant l'air clair et vif, mais le sol dehors était lourd de boue. Colt Warren sortit tôt pour vérifier la ligne de piège qu'il n'avait pas pu atteindre la nuit précédente. La rivière coulait plus bas maintenant, bien que toujours forte, sa surface portant des morceaux de branches cassées et l'occasionnel cadavre gonflé d'un cerf emporté en aval. Colt travailla méthodiquement, réarmant les mâchoires en fer, appâtant ce qui en avait besoin, ses pensées revenant à la cabane à chaque pas silencieux. Il n'avait pas laissé une autre personne dans sa maison depuis le décès de sa famille. La connaissance pesait lourd sur sa poitrine. Quand il reviendrait, elle serait toujours là. Quand il poussa la porte de la cabane, le feu était mort en braise. Nieli était éveillée cette fois, assise droite avec la couverture encore enveloppée autour de ses épaules. Ses yeux rencontrèrent les siens immédiatement, vigilants, mais pas frénétiques. Elle avait trouvé le seau d'eau et sirotait à la louche.
La plus faible trace de couleur était revenue sur son visage. Colt posa son fusil de côté et se mit à raviver le feu, le son du silex frappant résonnant dans la pièce silencieuse. Elle le regarda attentivement, comme si elle essayait de mesurer l'homme qui l'avait porté de la rivière. « Nourriture » dit Colt platement, posant une petite assiette de pain de maïs et de viande salée sur la table. Elle hésita, puis se leva lentement du lit, ses jambes instables sous son poids. La couverture glissa plus bas, montrant plus des ecchymoses sur sa poitrine et son épaule. Elle la serra plus fort rapidement, mais pas avant que Colt remarque la profondeur des marques. Elle n'était pas seulement de la rivière. Sa mâchoire se serra, mais il garda le silence, ne voulant pas poser des questions qu'elle n'était pas prête à répondre. Elle mangea lentement, déchirant le pain en petits morceaux, ses yeux se posant sur lui chaque fois qu'il bougeait. Quand elle eut fini, elle s'adossa contre le mur, épuisée par le simple acte de se lever. Colt prit l'assiette, la mit de côté, puis s'occupa à réparer du matériel sur l'établi. Le silence s'étira entre eux, brisé seulement par le crépitement du feu. Après un temps, elle parla à nouveau, son anglais plus clair que la veille. « Tu seul ?» La question le fit poser. Il la regarda, puis hocha lentement la tête. « Oui, seul. » Sa voix était stable, bien que la vérité du mot brûle dans sa poitrine. Il se demanda si elle le sentait, le chagrin enterré dans sa réponse. Elle baissa les yeux, mais ne poussa pas plus loin. Ses doigts tracèrent le bord de la couverture, son esprit tournant clairement ses propres pensées. Elle se déplaça une fois comme pour demander plus, puis s'arrêta, ses lèvres serrées. Colt revint à son travail, bien que ses oreilles restent ouvertes. Il savait que les auditeurs, comme lui-même, pourraient se demander de qui elle fuyait, si sa famille savait qu'elle était vivante, ou si elle avait quelqu'un de restant du tout. Elle ne donna pas de réponse encore, mais son silence portait assez de poids pour suggérer que la vérité n'était pas simple. Plus tard, quand le soleil descendit plus bas, Colt alla chercher du bois. Il revint pour la trouver accroupie près du feu, piquant les braises avec un bâton. Elle leva les yeux rapidement, surprise, puis recula comme si elle avait été prise en train de voler. Colt posa le bois et dit simplement, « Bien, garde-le allumé. » Il ne sourit pas, mais il n'y avait pas de dureté dans son ton. Elle cligna des yeux, puis hocha la tête, s'installant à nouveau près de l'âtre. Elle essaya de se lever plus tard, portant un seau vers la porte. Ses pas chancelèrent, et le seau renversa la moitié de son eau sur le sol. Colt la rattrapa par le coude avant qu'elle tombe. Son corps se raidit à son contact, mais elle ne se dégagea pas. Il la stabilisa, sa main ferme mais prudente, puis posa le seau de côté. Pendant un moment, ils restèrent proches, sa respiration superficielle, ses yeux rencontrant les siens avec une attention qui n'était pas seulement de la peur. Colt recula, la relâchant doucement. « Repose-toi, dit-il. » Elle hésita, puis murmura, « J'aide. »« Tu le feras, répondit-il. »« Quand tu pourras. » Les mots semblèrent apaiser quelque chose en elle. Elle revint au lit, non par défaite, mais par compréhension. Pour l'instant, il porterait le poids. Cette nuit-là, Colt s'assit près du feu, aiguisant son couteau tandis qu'elle gisait enveloppée dans la couverture. La cabane se sentait différente maintenant. Plus creuse, mais remplie de la respiration d'une autre présence. Il se demanda combien de temps ça durerait, si le danger suivait encore sa trace, et s'il était prêt à affronter ce qui viendrait. Il pensa à nouveau au moment à la rivière. Sa bouche pressée contre la sienne. La chaleur de sa poitrine sous ses paumes. Il l'avait sauvée. Ça le liait. Et peu importe combien son chagrin lui disait de garder la distance, son instinct lui disait qu'il ne la laisserait pas retourner dans le monde froid dehors. Alors que le feu brûlait bas, elle murmura quelque chose en apache. Des mots qu'il ne pouvait pas comprendre.